Can you send me the seating list? 27, 21. get ready to start. Kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono kamataʻi ʻi falelotu. Kae taumuʻa moʻoku ke u fakakakato ʻa e fatongia ke ui mai ʻa e kau fononga. Kae fakahoko atu au. Ko hoku hingoa ko Malia Fineone Puna, ko Taʻokete pē, the bride. Pea ʻoku ou lele mai pea mei Halafoʻou, Niue, Maʻufanga, Vavaʻu, Neiafu, Kolomotuʻa. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito, I'm blessed to be able to call out the newlyweds, the parents, and our beautiful bridesmaids and groom. Ka kimuʻa ia, I'd like to acknowledge our loving Father up above, and also our special aunties of the day. Tuku pē muʻa ke u fakahoko atu kimuʻa e kamata ke hū mai kau fononga. ʻOku ʻosi maau heni ʻi muʻa ʻa e mehikitanga ʻo Heneli, ko Vika Lehaʻuli, mei Vavaʻu, ka ʻoku nofo ʻi Mildura, Feletoa Vavaʻu, pea ʻoku ʻi heni pea mo e mehikitanga ʻo Nanise, ko Vaioleti Tuineau pea mei Halafoʻou. But let's get this party started. We're going to start off with the parents of the groom. We have Benny and Ilaisane Lalakai. Benny is from Feletoa Vavaʻu, Hafeva, and we've got Ilaisane from Hafeva as well. So if you can please give a round of applause. We've got the mother and father of the groom. Mālō, mālō ʻaupito. These are the beautiful parents of Heneli Tuʻakoi. Te tau hoko atu ki he ongo mātuʻa fefine mali, parents of Chantel Nanise Vaioleti Tuʻakoi. We've got the beautiful Celia Pope. Siope Pope is from Halafoʻou, Niue, Tongaleleka, Haʻapai, and Celia is from Holonga, Tonga, Fangaleonga, Haʻapai. Ko ia, tama e fasi o mo mātuʻa eni, fefine mali. Pehekite. And the girls, we have Chantel Simulaka Pope Junior, we have Mele Moala, Francesca Veamatahau, we also have Lomani Latu, and also Sane Hokafonu and Lesieli Tupou. Please give a cheer for our young girls and boys. All right, if I could have the girls on that side and the boys on this side with me. Beautiful. So the boys on this side and the girls on the side with me. Mālō. Oh, how exciting. Ko eni ʻoku langaʻi mai pē fānau ʻe māfana tō atu. All right, we've got our bridesmaids, groomsmen coming in next. Starting off, we have Sinoti Tatafu pea mei Foʻui, and we also have Mele Halamehi Mautafu Tofu pea mei Holonga, Tutuanga Kava. Mou pasipasi mai ki he bridesmaids and groomsmen. Mālie, mālie. Mālie Foʻui. All right, here we go. We have the next entrant who's coming in. We have Dave Puriantoa Hola, pea mei Halatafu Fahefa. We've also got Vina Hokafonu, pea mei Houmalofanga. Teuteu mai ka bridesmaids. One, two, one, two, three, five. Mālie, mālie, here we go. We've got more of our groomsmen and bridesmaids coming in. Next up, we have from the boys' side, Akuila Kaipelea from Kolonga, Tongatapu. And from the girls, we have Otolose Hikila, pea mei Savaʻu, Tuʻanuku. faingamālie eni ke faitā ʻa e ongo meʻa mali pea mo e kau fononga before they take their seats. Best man, bridesmaids. Mālō, mālō kuo maʻu ʻeta fakanofonofo. Kole ke u tuku e faingamālie ko eni ki he ʻAlaiti Faifekau kia Stephen Fifita, ke ne lava muʻa ʻo fai haʻatau lotu kamata mo tāpuakiʻi ai pē ʻetau meʻatokoni mo ʻetau tokoni. Mālō. Kole ke fai haʻatau lotu. Kole ke punake ke tau hiva pē he 460 himi, ke fai ʻaki ai ʻetau lotu he efiafi ni. ʻOtua Māfimafi, naʻe ʻAfiona naʻa ke tanupou ʻa e ʻunivēsi ko eni. ʻOku kei tuʻutai ʻa e ʻunivēsi ni, ko e palani pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke ngaohi ʻa e tangata ke hoko ko e kalauni ʻo e meʻa fakatupu kotoa pē ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku talanoa ʻa e folofola, naʻa ke ʻafio ki he tangata pea ke finangalo ʻoku ʻikai lelei ke tokotaha ʻa e tangata. Pea ke hanga leva ʻo ngaohi ʻa e fefine ke hoko ko e tokoni ofi ki he tangata. Ko e palani fakaʻotua ia ʻo e faʻu fāmili. Naʻe talu pē ia pea mei he kamataʻanga ʻo e ʻunivēsi ko eni, ko e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ia ʻa e ʻAfiona. Mau koloaʻia he houa ko eni. Kuo mau lōnuku ʻi he pangai ko eni ke mau kau fakataha ʻi he fakamoʻoni ʻa e ongo fāmili ki he palani fakaʻotua kuo fai ʻe he ʻAfiona, Pea ke tukulotoi ʻi he loto ʻo e talavou pea mo e finemui ko eni. Pea kuo fakakakato ʻa e palani ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻaho ni. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu, fakafetaʻi kuo lava e fatongia kuo fai ʻe he tangataʻeiki faifekau mālōlō kae ʻumaʻā e kau faifekau, ʻo hono fakahoko ʻa e palani ʻa e ʻAfiona, ke fai ʻa e fuakava ʻa e talavou pea mo e finemui ko eni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu ki he ʻAfiona, kuo lava e fatongia ʻo Saione. Ka kuo fāfea kimautolu ʻe he ongo fāmili he houa ko eni ke fakamoʻoni ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, kuo fai ʻa e ongosia, kuo fai ʻe he ongo fāmili, koeʻuhi ko e kātoanga ʻo e ʻaho ni. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu maʻa Heneli kae ʻumaʻā Nanisē, ʻa e palani ʻa e ʻAfiona, hangē ko e tala ʻo homau akonaki pea mei Saione he ʻaho ni, ʻa e meʻa kuo fakahoko pea kuo fakatātaaʻi ʻe he ʻOtua, ʻe ʻoua naʻa fakamāvae ʻe ha tangata. ʻEiki, mau lotu atu ko e ʻofa ē kuo tuku homau haʻohaʻonga, ka ʻilo ai ʻa houʻeiki kae ʻumaʻā e ongo fahu, ko e ongo moavaka ʻo e kātoanga ni, tangataʻeiki faifekau mālōlō mo haʻa lotu, pea toʻo homau ʻinasi ki he ʻofa ni. ʻEiki, tauange fakafou mai ha ivi ke mau fai ʻa e ngāue kotoa pē ke kei langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOatu heni e fakatapu ki he houʻeiki Haʻa Manakule. ʻOatu heni e fakatapu ki haʻa taki lotu ʻo hotau kaungā kau he efiafi ko eni. ʻOatu e fakatapu ki he ongo ʻeiki maama, ʻa e ongo meʻa mali ʻoku tau kau ai he ʻaho ko eni. ʻOatu e fakatapu ki he ʻulumotuʻa, ʻa e ongo fāmili, pehē ki he ongo fāmili, pehē ki he ongo fāmili, ongo tafaʻaki. Pea ʻoatu e fakatapu ki he ongo meʻa mali ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ko eni. Ko hoku hingoa ko Paula Fineanganofo. Ka ko ʻeku lele mai mei he funga ko Maka Pauline. Pea ko e ʻuhinga ʻe ʻi heni he ʻaho ko eni pea ʻoku fai atu ai e fakahohaʻa, ko e ʻosi taha pē eni ʻa Heneli ke u hao MC ai. Kātaki atu, ko e ʻosi taha pē. Ka ha tōnounou e fatongia ʻaho ko eni, ko e kole pē, ko e kole fakamolemole atu pē. Ko e kau meʻa tokoni eni kuo ʻalu ka ʻe, kuo ʻatā mai ka ʻe ʻosi pē hono serve mai kau meʻa tokoni. Ke u kole ai leva ki he ʻulumotuʻa pe ko e lea fuluaki lea mei he tafaʻaki ʻa Heneli, ʻe ʻosi e fakahohaʻa ko eni ke meʻa mai ʻo fakahā ʻetau lea he ʻaho ko eni. Mālō, pau ke fakahoko e taimi pē. Mālō. DJ, kātaki pē ki tāna ki fasi kātaki. Thank faingamālie ko eni ke fakakakato e fatongia kuo fakafatongia kiate au ʻe he fāmili. ʻOku ou kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu ne kamata ʻaki ʻe he MC ʻa e feohi ʻo e ʻaho ko eni. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke fakahoko ʻa e lea talitali ʻo e houa ko eni. Ko e fatongia kuo tuku mai kiate au ʻe he fāmili ke u fai ʻa e lea talitali, ko e lea faka-Fisi. Kae pehē ke hoko atu ai pē mo e lea ʻa e faʻahi tangataʻeiki ʻa Henele. Ko ia ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi koeʻuhi ko e faingamālie kuo ne fakaʻatā mo kitautolu ke tau fakatahataha mai he efiafi ko eni ke fakakakato ʻa e fiefia ko eni ʻa e ʻaho kuo fakaʻatā ʻe Sihova ke tau fiefia mo fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e misi naʻe fakamohe pē mei ʻuli, pea fai mai ʻa hono lotu mo hono hūfiekina ʻa e misi ko eni. Pea hangē ko ia ʻoku tau mātā, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahoko ʻa e fakaʻamu mo e misi ko ia, ka kuo tau hāsino, tau mātā tonu ʻa e ʻofa fai ʻe he ʻOtua, fakakakato ʻa e fakaʻamu ʻa e ongo fāmili, kae pehē ʻa e ongo tamaiki ko ʻanaua ʻa e ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku ou puke faingamālie ko eni, fakamālō atu kimoutolu kotoa pē, houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule, fakamālō atu tangataʻeiki faifekau mālōlō, pehē ki haʻa taulaʻeiki, fakamālō atu ki he ongo fahu, fakamālō atu ki he ongo fāmili, fakamālō atu kāinga ʻofa kotoa pē, ngaahi kaungāmeʻa, ʻi he tuku homou taimi, ka mou lava mai he ʻaho ko eni ke tau fakahoko ʻa e fāmili foʻou ʻo hangē ko ia ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe moʻua. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga ke fakafofongaʻi atu ʻaki ʻa e fāmili ʻi he hounga ki homau loto ʻa e tuku homou taimi ka mou meʻa mai. Hangē ko e lea Tonga, kalaʻe pē, kalaʻe, ko hiko ia ʻi he pāpai. ʻOku pehē mau fiefia ngali kātoa ngaahi efiafi ko eni, koeʻuhi ko hoʻo meʻa mai. Ko ia, ʻoatu e fakamālō fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tāpuekina kimoutolu. ʻOatu ai mo e kelesi, hoko atu ʻaki ʻa e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai pea mei muʻa na. Kole pē ke hoko atu pē ʻa e lea ʻa e faʻahi tangataʻeiki ʻa Henele. ʻOku ou kole fakamolemole pē ke ke fakahoko atu e motuʻa ko eni fakahohaʻa. Ko hoku hingoa, motuʻa ko Titali Kolomalu, lele mai mei Halaufuli, Keletoa, Vavaʻu. ʻUluaki pē, fakamālō atu, faifekau mālōlō, pehē kiate kimoutolu kau tauʻaiki. Koeʻuhi ko e ngāue maʻongoʻonga kuo mou fakahoko ʻi he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e fāmili foʻou ʻoku makatuʻunga ai ʻetau fiefia ʻi he ʻaho ko eni. Ua e fakamālō, fakamālō atu ki he ongo mātuʻa, Nancy, koeʻuhi ko hoʻomo tuku mai hoʻomo falala ki he kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Ka ʻoku ou tui ko e lelei taha ʻa e lele ke ne fai ʻaki hono tokangaʻi pea mo hono tauhi ʻa e koloa ʻo homo loto fale. Kuo mo tuku mai ke hoko ko e loso teuteu ʻaki homau loto fale. Ko ia ʻemau fakamālō, Siope, pehē ki ho hoa, ʻemau tama fakafoʻou. Talu e teu e mali ko eni, mo e talaange he tama, he fānau, ʻoku ke ʻilo e tangataʻeiki ʻa e taʻahine ko eni ʻoku mali? ʻIkai. Pea ne fakahoko mai. Ka kuo ngalo ia. Ka tangata mahaki toki sio pē he ʻaho mali, ʻo toki ʻilo. ʻO vale pē, ka ʻoku he ʻoku ʻalu ange tangataʻeiki. ʻO toki sio hake. Ka ko e, ʻoku kaungā ngāue eni. ʻI he ʻalu tahi, ʻi he fua kavenga, pea ma fepulingaki, toki ʻilo eni tā ko e ʻuhinga e fānau, naʻe talaange ʻe Siope, ʻoku ne ʻilo au naʻa ma ngāue fakataha. Siope, ʻoku ou fakamālō atu. ʻOmi hoʻo ʻofefine ke hoko ko e uaifi hoku foha. ʻO hai naʻa ne ʻilo tuʻunga naʻa tau ʻi ai, ke ke aʻusia e tāpuaki mo e monūʻia. Hoko ko e meʻangāue ʻa koe ʻe ʻEiki, koeʻuhi ko e kosipeli. Ko ia ʻofa lahi atu kiate kimoua. Ke fakamālō atu ki he ongo fāmili. Fakamālō atu ki he fāmili ʻo heni. Ngaahi poupou, ngaahi tokoni kotoa pē mou tokoni mai ʻaki ʻo lava ai ke fakakakato ʻa e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni. ʻI he tafaʻaki falelotu, ʻo aʻu mai eni ʻi he potu ko eni. ʻI ai pē ha fakaʻosi ʻi he lea ʻi he houa ko eni. Peni, ma Nancy. Fakamanatu pē kiate kimoua Mātiu vahe 7. Talanoa fakatātā ʻa Sīsū ki heʻene kau ako. Mahuʻinga. Ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku ngaahi ngaahi tala, pea tui ʻo fai ki ai, ʻe fakatatau ia ki he tangata ʻoku langa hono fale ʻi he maka. Pea tō mai ʻa e ʻuha mo e vai mo e matangi, ʻikai hoko. Ka ko ia ʻoku langa, ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku ngaahi tala, pea ʻikai fai ki ai, ʻe fakatātā ia tangata ʻoku langa hono fale ʻi he ʻoneʻone. Tō mai ʻa e ʻuha, vai, matangi, holofa. Fakatātā ia ko e tangata vale. Ko ia ʻoku ou manatu atu, ʻoua ʻe langa homo fāmili ʻi he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni. Ko hono ʻaʻalonga pē. Moʻoni pē ʻa Solomone, fakaʻosiʻosi ʻene moʻui. Naʻa ne maʻu e meʻa kotoa. Siliva mo e koula naʻe ʻikai ke ʻi ai hano tatau. Fakaʻosiʻosi ʻene moʻui, talamai ʻe Solomone, meʻa kotoa naʻa ku fou mai ai, ʻoku ou lau ko e muna. ʻI ai ha meʻa langa ai homo fāmili, langa ʻi he makatuʻunga ko Sīsū Kalaisi. Ko ia pē ʻa e maka naʻe toka ai, ʻoku mahuʻinga ia ke langa ai homo fale. Ko e fale ʻe tolonga, fale ʻe tuʻuloa, ke mo fiefia. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, ke tāpuekina mo ke fakamonūʻia mai ki muʻa, ʻo hoko atu homo fononga. Ke lele malanga, fakatatau atu. ʻIo, ka tau fakamolemole. Nanise, ʻi ai e kiʻi kaupotu ʻaho, ko e kuki ʻa heni. Te ke sivi ʻaki ʻene kuki, pe ʻoku paasi pe ʻikai. Ko e kamata eni ʻene fai hono fatongia kiate koe pea mo Siope mo hoʻomou fāmili. Ke mahino, koeʻuhi ko au naʻa ku kuki he maka, pea ʻoku hoko pē ki ai ʻa heni. Ke ne fai e kuki koeʻuhi ko ia ko e kiʻi kau polopolahamu ē kuo ʻosi, ke teu ʻe heni pea pehē ki he fāmili, ke toki meʻa atu ʻo fakakakato ʻa e tafina. Mālō. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau māʻolunga, Titali Kolomalu, he lea talitali mo e lea kamata ʻo ʻetau feohi he ʻaho ko eni. Fakamālō atu. ʻOsi ko eni, ʻoku ou kole atu ki he lea ʻa e tangataʻeiki fefine, ke lava mai ʻosi pē hono tā ʻetau fefasi, ke lava mai ke hoko atu ʻetau lea, ko ia kātaki. Mālō. DJ, kātaki, tā mai ki fasi, please. Tā mai ki ʻomaʻoma. pehē mai kau Niuē. Ko Niuē ʻi he ʻuhinga. Lolotonga tuʻu hipa. Ko e ʻuhinga ne tuʻu hipa. ʻO talaange faifekau hane ke talamai e lea toe taʻu tolu. ʻOku ʻi ai e polokalama ʻa e Uēsiliana ko e lea fakafofa. Hoko ia. Ngata ʻi ʻAmelika pau lea. ʻAho ʻene fiefia. Ko e motuʻa ko Hā, ʻoku lahi ʻa e tangataʻeiki ʻa e Pope, ʻa e tamai ʻa e finemali, ka siʻi motuʻa ko tupu ai. ʻO haʻu kotoa mei he kolo ko Halafoʻou ʻi Tonga, kau Niuē. ʻOku ʻi ai e kiʻi tahi kolukalu. Ka pau mo lelei mo e faifekau, ko e ʻofa mai kolukalu mo e kolukalu mo e ʻauma. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke ʻi ai ha tuʻunga lea ʻa Heneli. Tuʻunga e fakapoʻuvai. ʻO mau ʻo fakakaukau he uike ko eni aʻu ki he Falaite. Fakafetaʻi kia Sīsū he himo fakafetaʻi. Ko e fiefia ʻaho ni, kāinga. Ko e anga ko ē ʻemau nofo ʻi Halafoʻou, ʻoku ou fiefia fanongo ki he fakaiku e tamasiʻi. Ko e sua ko ē. Ka ʻalu ai ʻemau tupu hake ʻi Halafoʻou, kei ako ko ē ʻa Wesley. Tuʻa ko ē ʻi Koloa, ko hono siasi. Siasi kau Niuē. Mau ʻela e kau leka sio ka fakatātā e Uesi. Kau fefine ko fakatuofāfine. ʻAi, ko e lēsoni ko e sēfita. ʻIkai la te kau mamata ʻi tuʻa toe tā. Ko eni. He mo ʻi le ʻi ʻosi. Tangata lelei. Ko e tau mātuʻa ko eni, ko e tau mātuʻa ko e fonua lahi. Ko e foʻi muimui lelei ko ē. Ka ko e sio pē ka ko e fiefia. Ei, Toko, fēfē, fēfē ʻa Uche. Ka faifai ange, ʻe anga fisi mo te linga. Ka tuʻa Uche ki hako nea mai pē kau. Kau ka lelei. Tanga pē tuʻu hua ko se pau ko e fōtunga ko e tangata ʻofa ko ē. Ko ia, mai kau ko se pē ko ʻa e mekanga ʻo ʻAmelika mai. ʻA e finemali. ʻO fefine tamanika. Ko e fai pē ha meʻa he fonua ni, tau ʻataʻatā ki ai. ʻI he ʻaho naʻa tau heni ʻe 80 tupu mo e 70 tupu. Hangē ko e motuʻa faifekau ko ē. Mālō ʻene moʻui mo e haʻu ki he lotu, ʻo se paki kola he. Fakafetaʻi he. Mālō e manoko na makau hono kamataʻi ʻo taulanga ʻo he nukawa. ʻOsi mo tau tangata he ʻalu. Hoko mai Uēsile ki ai, mau ʻi ai. ʻIa fai e fifili maki. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi. ʻAho lelei ko eni. ʻIloa e lea. Pē. Atu mai fakaʻofoʻofa. Ka mai fai kau ki malanga ʻi he malanga. Kae fakakātoa, ʻia ngaahi moʻua, kae ke fiefia lahi, kau ki ʻo he ʻaho ni. Tau mali mai ʻo fai ʻo kua, naʻa tau ʻo fai atu ē, kau lava ka to ia lelei ʻaho, ka pā e foha ʻo Uesi, kei maʻu pē ho leʻo, ʻo pehē ʻa e fiefia lahi ʻaho ni. Tangata naʻe lea naʻe toki ʻosi. Fanongo e puku manu ʻo leʻo ko Titali Kolomalu. Ko hoku hingoa ko Sānia Puna, ka ta kau e huo kamataʻi e taimi. Sio ki ai, kei leka sio pē ia ke aʻu tahi. Ka manatuʻi naʻa tau hū ka ko kamataʻi ko taimi, ko taimi faifekau. Siʻi ko ē ko Titali Kolomalu, naʻa mau kama tonu kamataʻi ke siʻi ʻoua ua taimi. Tau pau au ko ia. Pea ngata pē ai masini mo Titali he, siʻi ʻoua ʻi lili. Kai heo mena au ʻa Titali ke hala, ka mau ngata pē au ko ʻoua ʻi lili. Ko ia Titali ko kei ʻi ha sio ka ko ē. Palau ʻo fai tua mai ki ua. Lele ka ko ē. Piche ko ʻofa atu ko. ʻOfa atu kia Faʻē Uche. Faʻē Uche. Silia, ʻalo tauhi. Ko kamata ke haʻu ke ki pea West, ʻikai ke patu e mali sio pē, ko Silia, ko e ke hi. Ko ʻoatu Silia ko ē, mālō e tafitafa lelei. Ia, kātoa ʻa Kamele, hele mālō ke moʻui. Kae manatu ʻi hala hou, mau tuku hake, ʻa e tānau faifekau. Kau kiʻi fakanounou. Neli pa mo Tanse, ʻo ʻoku ʻatu pa mo e fāmili. Leve leve malama kai tau. Mālō, mālō, mālō pē. Ko e tau hoko atu eni, tau hoko atu leva ki he tofi keke, kae kole ki he DJ ke taimi mai ʻetau kiʻi foʻi fasi, kae teuteu ʻa e meʻa mali ke meʻa mai kae kamata ʻa e tofi ʻetau keke mo ʻomai e kakai e fale ke teuteu e meʻa mali. Mālō. Mālō. Kole au ki he ongo meʻa mali ke na toʻo e leva hele, kae on the count of three. Ke na tofi leva e keke. One, two, three. Ko e fasi mai, DJ Taimaki, ko e fasi kātaki. There's two things I know for sure. She was sent here from heaven, and she's daddy's little girl. As I drop to my knees by Please give her a round of applause. She talks to Jesus, and I close my eyes. All right. Te u kole leva ki he kātaki ki he tēpile muʻa, ke mou lava mai muʻa ki ʻaho mo laitā. Mo e meʻa mali kātaki fakamolemole. Ka hoko mai ki ai, ka hoko leva ki he meʻa mai lava mai e fāmili ʻa Hene. Pea ʻosi pē ia pea tau tā mo e fāmili ʻa Nanise kātaki, pea tau hokohoko atu pē, mālō. DJ kātaki mai pē tātā mai pē tau kiʻi fasi kae lele tau fai tā. From this moment, you are the one right beside me. Is where I belong. From this moment, from this moment, I have been blessed. Kātaki pē kakai, kāinga ko ē, ʻoku ʻi ai e kiʻi telefoni, ʻoku tuʻu he kiʻi puka he matapā, ʻo te hū mai. Ko e pē ke tuku ha kiʻi tāmonu ki hoʻo meʻa mali, ʻo loto pē kiʻi telefoni, ka ko e puka ʻi tuʻa, ʻo tuʻu ko e tāmonu ki hoʻo meʻa mali, ʻo tuʻu pē ki ai maʻu. Can't wait to live my life with you. I can't wait to start. We'll never, ever be apart. My dream. Mālō, mālō ka fakaʻamu. Mālō. Mālō. Mālō atu. Mālō. Ko e hili pē ʻa e tā ʻa e ongo meʻa mali, te tau hoko atu pē ki he first dance ʻa e ongo meʻa mali, pea tau hoko atu pē ki he ouau ʻe kehekehe. Mālō. All right. ʻO pasipasi mai kātaki e first dance, please. Kātaki. Ui. Manatu pē heni e step meʻa naʻa hala. Ka ke tō, kātaki. Naʻa lele mai e foʻi fasi, lele mai mei motu, mei aʻu mai, kātaki e foʻi fasi, mei eni, ē? Mei eni. Mālō. Please, everyone. The first dance, that's it. Give them a round of applause, please. Let's go. Please, come on. Tuku leva e faingamālie ko eni ki he Pouvalu ʻEkeke. Mālō. Sorry, just the lights on, please. Tulou. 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 ʻA koe mei he taʻeʻiloa ʻoku ou puke ki ai. Neongo te ta fuoloa, ka kuo pau ke ʻatamai. ʻE ʻikai te te tuku au. Kae ʻoua ke ke ʻofa mai. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu naʻe muʻaki ʻe he tangataʻeiki faifekau, ka u hūfanga atu ai, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni, ke u fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo e fanga faʻē masiva ʻa Nani Sēkope he ʻaho ni. Teʻeki ke fakahoko hoku fatongia, fakahoko atu ʻe he finemotuʻa ko eni. Ko hoku hingoa ko ʻOketi Matalaeteau, ʻo loto Waikato, ʻUlavalu, Veamatahau. Ko e siʻisiʻi au, pe ko e tehina siʻi au ʻi he faʻē ʻa Nani Sē. Ko ʻeku lele mai mei he tūtūʻanga kava Holonga Tongatapu, Funga ʻUlutolu, Fangaleʻounga, Foa Haʻapai Masangisangi. Ko e fatongia ko eni, neongo ko e nofo ni ko e nofo ia ʻa e fānau, kuo mole ʻa e kakai, neongo fakafalala ai. Toe pē ʻa e ʻAfiona, ko ia ko hoto falala. Nani Sē, Kuo mo e masiva ʻo fanga faʻē. Ka ʻikai tuku e vaka ʻe fai ha fekau. Kuo laveʻi pē he mai haʻofangana. ʻA e lele mai ʻa e faʻē mei motu, tahi mei hē, vai mei hē. Ke ʻi ai ha maʻuʻanga moʻui. Ka ko e meʻa pē taha, ko e lotu. Kole fakamolemole atu. Kapau ʻe ʻi ai ha fakafōtunga ʻa e fanga faʻē masiva ko eni ʻoku ʻikai ke feʻunga, ka ʻoku ʻikai ke taau. Tau hūfanga he lotu lelei naʻe fai he tangataʻeiki faifekau ʻi he ʻaho mahuʻinga ni. Ko ia ai ngali fakalōloa e fakahohaʻa ni, ʻe fakahoko atu siʻoku fatongia. Ko e tumuʻaki ʻo e keke ʻo Nanisē he ʻaho ko eni, ʻoku hiki pē ia maʻa hono fahu. Taʻahine ko Nanisē Vaioleti Tuʻineau. DJ, hit, hit me. Keke hono ua, ʻoku hiki ia mei he tangataʻeiki faifekau ʻa Nanisē, ʻAsipeli Fotofili. Kātaki mai, fakamolemole, tauhi e koloa ko eni ʻe fahu. Fakamolemole ʻo foaki fakataha ia, pea mo e tuʻunga, pea mo e meʻa ʻufiʻufi ʻo e tēpile, ʻo e keke ʻa Nanisē, foaki fakataha ia maʻa hono fahu. Keke hono hoko, foaki mei he tangataʻeiki faifekau ʻa Nanisē, ʻAsipeli Fotofili. You got the music. Foaki ia maʻa e houʻeiki Taelangi. DJ, please give me. Ke ono hoko, foaki ia maʻa e tangataʻeiki faifekau fatongia. DJ, Hoko, foaki ia maʻa e tangataʻeiki faifekau, Sefesi Vunga. Keke fakaʻosi, ko e keke ia ʻa koe pea mo au. Ko e kiʻi koloa fakalāngilangi ʻa ko eni. ʻOku ʻoatu ia maʻa e tangataʻeiki faifekau, ʻIsi Tongatua. Hit me, DJ. DJ, hit, hit me. Fakalāngilangi fakaʻosi, foaki ia maʻa e ʻōfisa fai mali, ko Sami Pakofe. ʻene fai fatongia fakaʻosi ko fanga faʻē masiva he ʻaho ko eni. Vala mali ʻo Nanise he ʻaho ko eni. Fā Tuvalu. Kiekie atu e lau 100. Fiu lau 100. Vala Sāpate. Fā Tuvalu. Kiekie atu e fiu fā. Vala Tai. Toka 20. Kiekie atu e fiu fā. Ko hono kiʻi mohenga, Kalafianga. Vala nima. Fakapaʻanga 31 e taha. 21 e ua. Mo e fanga 15 e ua. ʻAofi ʻaki ia ʻa e fā Tuvalu. Ko e kiʻi koloa ko eni ʻoku tuku ʻi loto. Sane. Ko e faʻē Fāʻele eni ʻa Henry. Ko eni e ʻosiʻosinga. Siʻi kukuku e fanga faʻē masiva ko eni. Foaki atu ʻaki ia homau loto, sino, ʻatamai, laumālie. Kapau ʻoku ʻikai ke feʻunga, ko Nanise eni te ne toki fakaʻosi atu ia e puʻi. ʻOsi akoʻi pē ʻeku tama. ʻAloʻofa. ʻE fāmili. Peito, ʻi tuʻa. Kapau ʻoku ʻi ai haʻanau pusi, ʻofa ai pē ai. ʻAlu e ko e loto. Kuo ʻosi teuʻi pē ʻeku tama. He ko e faʻē masiva eni ia. Tuku ki he ʻEiki ke ne fai ʻa hoku fakaʻaʻu mo hoku fakakakato. Ko e ngataʻanga ia e kiʻi fai fatongia he ʻaho ko eni. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō. Kole pē DJ Tama pea tau fasi ko ʻosi pē hono tā e fasi hoko ko eni, ʻo kole ki he fāmili, ʻa ē ke nau lava ʻo fai ʻenau keke ʻo tufa. Meia DJ, tata ko Tama ko Tama. ʻofa he ʻaho ni. Ke u fakafetaʻi kia Sihova ʻi he taimi kotoa pē, ko hono fakamālō ʻe ʻi hoku ngutu maʻu pē. ʻE pōlepole hoku laumālie ʻia Sihova, ʻe fanongo ki ai ʻa e kau tuʻutāmaki, pea te nau fiefia. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Ka ko e ʻUnivalu ia ʻo loto tatau. Fakatapu eni ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō, ia West Tuakoi, kae ʻumaʻā haʻa taulaʻeiki. Fakatapu ki he ongo fahu. Kae ʻatā pea moʻoku ke u tongi fatongia he ʻaho ni. Ke fai atu e fatongia ʻa e fanga faʻē ʻa Henry Tuakoi he ʻaho ni. Ko e ngali fakaofoofo ʻa e fatongia ʻa e fanga faʻē ni. Ko e siʻi fanga faʻē masiva eni. Ko e masiva, ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha, ko e kuku pē ʻa e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi, ke mahuʻinga taha ʻi loto fāmili. Ko e keke fakalāngilangi ʻo e ʻaho. ʻOku ou kole pē ke u toe fakalōloa, kuo ʻosi fai e fakatapu he ʻuluaki keke. Ko e keke fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ʻoku hiki ia maʻa e tangataʻeiki faifekau mālōlō, West Tuakoi. Ko ia naʻa ne fai ʻa e faleʻi fakalaumālie, pea mo e tokoni ʻa e ongo meʻa mani ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou kole, ko e keke fakalāngilangi. Kole pē ki he kau ʻōfisi ngāue ke mou meʻa ki loto pea mo ʻetau fatongia. Stand in the middle. Ko e kiʻi koloa ʻoku tuku ʻi paʻanga ni, ko e kiʻi fala ongo kumi, ʻaofi ʻaki ʻa e toka 10. Pea ʻoku ʻi ai pea mo hono kato teu, pea mo hono kietonga hiki ʻaki ia, pea mo hono kiʻi monomono pālangi, foaki ia maʻa e tangataʻeiki faifekau mālōlō, West Tuakoi. Ko e fatongia ʻoku hoko atu, ko e foʻi keke ʻuluaki pea ʻoku taha pē ʻa e foʻi keke ʻa e tuʻumaki ʻa e keke ʻa Henry he ʻaho ni, ʻoku hiki ia maʻa e taʻahine fahu ko Vika Lehaʻuli. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e kietonga fatufā, pea ʻoku ʻi ai pea mo e fala ongo kumi, ʻaofi ʻaki e toka 20. ʻOku ʻi ai pea mo hono tuʻunga keke, mo e fala 15, ʻaofi ʻaki e toka 10. Pea hiki ʻaki ia ʻa e kietonga fatufā, pea mo hono meʻa pālangi. Ko e kiʻi koloa ko eni, taʻahine Vika, ʻoku masiva e fanga faʻē, ka ko homau lelei taha ē. ʻAtu pē naʻa ʻaonga atu, ʻi he fua e fatongia. Ko ia, ko e koloa ia ʻa e fahu, ke toki fakakakato atu e fatongia mei mui. Ke fakaʻosi ʻa e fatongia. Ko ia, ko e keke ia ʻa e fahu. pulupulu ia ʻoku foaki ia maʻa e tangata ʻeiki faifekau, maʻa Siope Pope. Fakamolemole pē ʻikai te u fakaʻapiʻi koe Siope, ka ne ʻikai te ke faifekau, ʻikai te u tokanga atu, ka neongo ia, ʻi he mahuʻinga ai ʻa ho lakanga ʻi ho tuʻunga, ʻi ha toe faʻahinga meʻa. ʻOku hiki ʻaki ia, Falauongo Kumi, ʻAfake Tonga 10. ʻOku foaki ia ko e kiʻi pulupulu ia, ʻe maʻa Siope. Mālō. Ko e kiʻi fatongia ʻoku hoko, ko e kiʻi vala mali ʻo Henry he ʻaho ni, ko e ngāti Fatuvalu, ʻi he kia Akefi Fatuvalu. Pea ʻoku ʻi ai pē mo hono kiʻi vala Sāpate, ko e Fuataga Tonga 10, pea mo e Fatuamalele. Pea ʻoku ʻi ai pē mo hono vala Sikai, ko e Tonga 10, pea mo hono kie Tonga. Ko e kiʻi laine kotoa ʻoku tuku ʻi Pangai he ʻaho ni, ko e koloa kotoa ko ia, kātaki ngāue, kau fisi ngāue ko ai ko ua. Kātaki pē Silia, fakamolemole atu. Ko e fanga kiʻi fanga faʻē masiva eni ia. Hala ha meʻa ʻe taha ʻe maʻu. Ka ko e ʻofa ʻoku tuʻu ki muʻa he meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ou tui, ʻi he fakamalumalu ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea mo e ʻafio ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi hotau ngaahi loto, ko ia ʻoku ne fakanonga e meʻa kotoa pē. Fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha fatongia ʻe tōnounou he ʻaho ko eni, kole pē ke tau hūfanga ʻi he pekia naʻe fai ʻe Kalaisi ʻi he kolosi. Ko ia pē ko hotau ʻamanaki. Leveleva e malanga, kau tatau ai. Ko e kotoa ko eni hiki ʻaki e faʻē Fāʻelei, mālō ʻaupito. pē fakamālō ki he ongo tangata fefine mo e tangata, ʻa e fai fatongia fakapotopoto ʻoku mou fai he ʻaho ko eni, mālō. Ko e tau hoko atu ko eni, ko e kole ki he taʻalunga ʻo e faʻu heni, ʻene teuteu mai ʻosi eni, ʻosi ʻetau foʻi fasi, ke ne ava pangai e ʻaho ko eni, mālō. muʻa ko e, ʻoku ʻikai ko e toko. Pea ko e kiʻi tuʻunga. Siʻi poate atu ia, kae siʻi kāinga Niue ʻo Nanisele. Ko e fala ʻo Uangokumi, ʻApiake Lātūfuhu, pea ʻoku foaki ia maʻa Lute. Lute, fakamālō atu. Mau lele mai pē, pea fakakaukau loto pē kiate koe, Lute. ʻOku langa maʻu pē ho fatu ʻi he taimi kotoa. Pea ʻoku māfanaʻia ai pē. Ko e fononga holo ia ʻa Sīsū ʻoku fai ki māmani, naʻe langa maʻu pē hono fatu he ʻofa ki hono kakai. Pea ko e fakakaukau kia koe ʻi he houa mai hoʻo tānaki e fānau. Siʻi lave ʻa siʻi makapuna ko eni. Ko e kiʻi fāmili ko eni, Lute, ko e fāmili ʻoku ʻanoʻano e masiva. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, he kuo ʻomai ʻa e tamaioʻeiki fakamalumalu kiate koe. Ka mau fakafetaʻi. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ʻi laʻi ʻo ʻatau ʻo tutu ke fai kiate koe, ko e meʻa. Ko e kiʻi teitei kilo paʻanga. Pea ʻoku foaki atu ia maʻa e ʻOtua. Mālō. ʻOtua. Kiʻi talamonū mei he kakai Falelofa, mālō. Kole ke hūfanga he fakatapu ko 19 ni. Kae ʻatā ke fakahoko atu e fatongia ko eni. ʻAi Nase. Pele mai ko e kaunga, ko e kia ko e kaunga, ko e. Ia me mau, me fai ko fā. ʻE ke lava mai ke kota. Mautolu pē, mau lava mai ko e kaunga. Ko te mau talamonū kiate koe. Ko ia, ko te kole eni. Ke Silia. Ka ta ka molemole mo Silia ka ta ua. Lava mai ko te loto toa ke ko eni. Ni fale ko fā. Ko e tuʻunga, ko te pē ko ia, ko Silia. Mālō. Kau hoko atu ki he taʻunga Haʻa Nase, mālō. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, ʻo tolonga taʻengata. ʻE ʻIsileli ē, ke pehē ʻetau lea, ʻo tolonga taʻengata. Fakafetaʻi ʻaupito ʻi he efiafi ko eni, tuku ke fai e fakafofonga ʻa e tauʻolunga ʻo e fahu Nase. ʻAlale, Nase Fekimea. Ko ia ne fakahingoa Nase, ʻe naʻe ʻi ai e hingoa ʻo e fakataulaʻeiki ko Senitio, ko e Nase, ko e Nase, ko e hingoa ʻo Nase. Mau fiefia Nase, ʻa ko eni ke kau ngāue mo e fāmili, mo e kāinga, mo e mālalo ʻo e ʻaho. Pea mau fakamālō, ʻoku ke fakakoloa ʻatamai, ʻoku ke moʻui ai mo e kui ko eni. Ko e meʻa ʻo hāmani e fāmili ʻi Nuʻusila. ʻOku ʻikai ke nau mini ʻa koe. Pea ko e hā e meʻa, ko e meʻa ke toe kaloloa. Ko e lea, ko e kita ʻo e meʻa ʻa e paʻanga 7000. Ko e lea, Silia. Meʻa manuʻa, ʻi ai meʻa ai. Kahoa ʻo Sami, ke fakakakato ʻaki ʻa e ngaahi fatongia ki ʻapongipongi, ʻo e paʻanga ʻe ua. Nase, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te nau maʻu. Ka nau maʻu ʻi tofa. Ko e meʻa ki he kāinga mo e fatongia, ke te koe ko te koe ʻa e tuʻa. Fakamālō ki he fahu ʻa e kau tau ʻa e Ko e tauʻolunga ʻa Koko, ko e tauʻolunga ia ʻa Henry Tuakoi, ʻa ia ko e kiʻi fala 15 ʻa Faitoʻangofulu, ʻoku foaki pē ia ki hono vehikitanga. Ka ʻoku ou kole atu e vehikitanga ki he fahu fakamolemole meʻa mai ʻoku ke tekiteki, kae ʻatā e fala. Mālō. Siteiki taha e kau team leader, ʻa e Meleane Makoni pē kia ʻAmilia. Ko e kiʻi poini siʻisiʻi pē eni, tala ke tuku ki he mātuʻa ni mo e talamonū kiate koe. Ko e ko au ko e siʻisiʻi taha ʻi he finemātuʻa ko eni, ka ko au pē ke ke maʻu hoa. Ko e kole ke u fakamālō atu ki he ngaahi tala fakatapu kotoa pē. Kātaki atu e ʻalu. Ka tuku muʻa ke puke ʻa e faingamālie ko eni ke fai ai ha fiefia. Ko e kiʻi taʻalunga ko eni. Ko e taʻalunga eni ʻo e tamai ʻa Sila Kofe. Mei he funga ʻulupoʻulu ni Haʻapai. Ko e kole ʻa e kau taʻalunga, ʻoua te mou matahuʻi mo ngāue mai he ʻoku Ko ia ai Taʻahine Nanisē. ʻOku mau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e makamai ʻa e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi, ko e ʻOtua ʻoku ne fakahoko ʻa e meʻa kotoa pē. ʻO mau ʻinasi ai ʻi he fiefia ʻo e ʻaho ni. ʻOku fakafofonga atu ʻa e ʻofa meia ʻOketi Ulakai, Tama Selesi Tupou, mo e toenga ʻo e fānau. Ko e lave ʻi ko mātou ko eni ʻoku ʻi. Ka meʻa ʻe ʻofa lahi atu kiate koe he ʻaho ni. ʻOku mau ʻi heni, mo Polio, Maʻa, Lameni, Maʻa e fānau mo e fanga mokopuna kotoa pē ʻa Sami, Lavani, mo Alisi mei Funga ʻUlupolu. Ka ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu, ko ʻemau fakafetaʻi pē, ʻaho fakakoloa ko eni. Ko ia kole atu ki he kau taʻalunga ʻo mavavave mai ki muʻa. Naʻa hū ʻa e tahi pea ʻave. Lava mai ki he manu. poto le mo hoa o ana he ʻaho. Meʻa ʻo. Silia Mataio, ʻo lava mai ʻo hui atu ʻa e kiʻi tola ʻe taha ko eni ke fakakakato ai. ʻOku mo takitaki pē mo Nanise. Nanise, mo vahevahe pē mo taʻe lo. Ko ia pē, mālō, kae tā mai pasi, kae ʻalu e fonua. Ko ia. Kole ke u fakamanatu atu e ngaahi tala fakatapu kuo ʻoatu ʻa e kātoanga ko eni. Kae ʻatā ko e tuʻunga ko eni ke fakahoko atu ki he fatongia ʻo e kuo ko eni ko Mele, ko e fāmili, faʻē ʻa Mele ʻa Sani. Ko e toenga pē eni ʻa e finemātuʻa ko eni ko eni ki Haʻavēva. ʻE simo ʻe ui Haʻavēva, ʻe Mase, ʻo masiva ʻa e fāmili ko eni ki Haʻavēva. Ia meʻa, ko e tuʻunga maka pē ko e, ka ko e kiʻi tekiteki ko ē. Ka tali mai Mase ʻo toʻo atu ʻa e kiʻi tekiteki ko ē ʻo e kiʻi taulunga, Ko e siliva, pea mo e koula, ʻikai ke maʻu ʻe mautolu. Neongo naʻa tau tupu he fonua muli ko eni, ka naʻa tau tupu he fale naʻe ʻikai ke maʻu ha meʻa. Neongo e taumasevā, ka naʻa tau falala pē ki he ʻEiki he meʻa kotoa pē. Te mau lea fakataha mo e leʻo naʻe ongo mai mei he tahi ʻo Kāleli, ko e ʻEiki pē. Mau talamonū atu Nase kiate moutolu, kiate moua, ʻi he faʻu fāmili foʻou kuo mou fai he ʻaho ni. Nase, kātaki pē muʻa ʻo hui e tekiteki ʻa Simulata, pea toki fai ʻemau talonga. Ko e tuʻuʻanga ʻo Simulata, ʻoku loto fiefia pē ʻa Simulata Junior ke foaki maʻa hono nena. Ko ia pē, mālō. Fakaʻalofa lahi atu. Mālō e fakaaue lahi ʻaho nei, Heneli pea mo Nanise. Kole pē muʻa ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻoatu pea mei muʻa ni. Kae ʻatā mo kimautolu siʻi kāinga Niue ʻo Nanise ke fakahoko atu ʻa e kiʻi tauʻolunga ko eni. Nanise, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia te mau maʻu, koeʻuhi ko e fakataha mo e fiefia ʻo e ʻaho ko eni. ʻE faifai ange pea ke fai ha fakakaukau lelei he ʻaho ko eni ʻo faʻu e fāmili. Naʻa mau talatalanoa mai pē he hala pea ʻoku ou pehē ange ki heʻeku fānau, poto ʻaupito ʻa Nanise, fai mo fai leva e mali. Ko ʻete ʻova pē he 21, 22, 23, ko e moʻu nofoʻa ia. Pea ʻoku ou fiefia lahi Nanise ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he fakakakato ʻa e ouau ʻo e faʻu fāmili foʻou, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Ko e kiʻi taʻahine tauʻolunga, finemotuʻa tauʻolunga ʻo e ʻaho ko eni, ko e fele ʻa e toa eni. ʻOku ou tui pē Heneli pea mo ho fahu, naʻa ko homou kāinga fele ʻa e toa ʻene tangataʻeiki, ko e faifekau ia pē mei he fungavaka ʻo e Siasi Tonga Houʻeiki. Kae tā mai haʻatau fasi, mālō. Kātaki fakamolemole pē Nanise, ko e kiʻi tekiteki ʻo Letisia, fakamolemole pē ʻoku ʻikai ke lahi. Ko e ʻatu ke lava e fāmili foʻou kuo fakahoko he ʻaho ko eni. Mālō. Fakatapu ki he ʻOtua, Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, fakatapu ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui, ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, ka te ne fou ʻiate au. Heni, ko e taumuʻa ʻa e fuata, ko Mōsese, ʻoku ui kinautolu ko e fuata ʻi loa. Ka ko au, ko e fuata ʻi lao. tekiteki ʻo e tahi ne tau ʻolunga. Ko e tahi ʻe ʻoku puli ko e tau ʻolunga ʻe ʻave ko e ʻOtua. Nani, ko e mole, ko e mole. Ko e kiʻi tekiteki ʻo e kiʻi, mo e kiʻi taʻengata. Ia langa e fonua mo e taʻu. Ko e mau maʻu fakalea. Ko e mau tapou atu pē ki he fāmili ʻa. Fāmili ʻe fiefia, fāmili ʻe taʻengata. Ko e lau ia ʻa Hihifo. ʻO pehē. Ko e ʻuhinga fāmili ʻe tangata, ka ko e kia ʻo e fāmili. Fakakaukau ʻe koe ko e ka, ka ko e ʻilo ko e kai pupu ʻa Nāvisi. Nāvisi ko e ʻofa ia. Mau tuʻu mai eni. Ia e fasi ʻo pehē fasi lahi. Ka ko e taha ʻi he hiva pehē. Ko e fasi lahi ko e taha ʻi māmani kotoa. ʻI Pulungo, Laʻā, Mahina, mo e ko e fasi lahi. Tulou atu. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi. ʻAtā ke muʻomuʻa ke fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Mali fakaʻofa e koko ʻi he efiafi ni. ʻOmai ʻa e māfana ʻa e potu siasi ʻoku kau ki ai, fakamolemole ke fakahoko atu ʻa e selami māʻolunga ko eni. Ko e hingoa ko Tokui. Naʻe ui au ke u lele mai ʻo tokoni ki he tamaioʻeiki ʻa Inase Tokepo. Ko ia ko e selami māʻolunga pē au, ke fakaongo, ke fakaongo, tapu ki he ʻEiki. Inase, fakakaka e tokoni. Siʻi mau tui. Lele mai e tokoni. Fakafofongaʻi atu ʻa Luke, ke teke ʻo e ko e meʻa, ʻo hū mai ʻa e teke ʻo e tauma, ko e meʻa ʻa e meʻa. Hū mai ʻa My son-in-law. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. For today, I'd like to thank the two fahus for being here today. Fakamālō atu, Faifekau Jose, Kokoe, Sepesi, Seli, for being part of our beautiful day. Today was all planned within about 3 months, I guess. Never did I imagine my day, our day to be like this. I can't express how grateful I am for each and every one of you. I'd like to thank Helene's family. Praise God that Helene's parents made it from Tonga, Sane and Benny. I'd like to also thank Mite and Uliki for supporting Helene during this season. I'd like to thank my family as well, my dad's family, my mom's family, all of you, each and every one of you who is all today. It was supposed to be a small I would like to thank my siblings, Simone, Solomone, Mosese, and Melania. From the very beginning, without leaving my family. And also my sisters, Kaloni and Nao. Thank you for loving me the way you do. Thank you for helping put this day together. I don't know how I could achieve today without you guys. So I thank you from the bottom of my heart for always being there and being straight with me, even though I'm always not easy. And lastly, I would like to thank my beautiful parents, Sione and Celia. I think it's safe to say that out of all the children, I think I'm the reason why my dad went bald. I love you guys so, so much. I thank you for all the years of your teaching. I'm forever grateful for you guys. Thank you to my church, my friends, my work friends. Thank you all for coming and making my day, our day, beautiful. For all the love you have. ʻOku toe pasipasi ange ʻa e meʻa mai. Kimuʻa ke tuku e faingamālie ki he faifekau ke fai haʻatau lea mo fai haʻatau lotu tuku, tau fio he efiafi ko eni. ʻA e fakamālō, meʻa mai DJ, ke mo meʻa mai, ʻo mo meʻa mai, mālō, he efiafi ko eni. Ka naʻa ngaahi lea, ka naʻa ngaahi fakafotunga, ʻe mafai fatongia atu he efiafi ko eni, kole pē ke tau hoko mai. Ē, mālō. Kole ke taʻaki, faifekau mālō, Pasile, tuakoi, ʻa mai, ʻo fakaʻosi ka pē, mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua. ʻAfio ʻi hotau loto. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he houʻeiki, fale ʻo e kau matāpule, kau tangataʻeiki faifekau, pea ki he ongo fāmili ʻi he efiafi ni. Lahi e ngaahi meʻa ke u fakamālō ki ai ʻi he ʻaho ni. Ka koeʻuhi ko au ko e kiʻi faʻa ngako fai meʻa lōloa. Ka u ʻoatu pē mo e kiʻi fakamālō fakalūkufua ko eni ki he fāmili ʻo Siope Kope, ʻa e fāmili ʻo Silia, pea ki siʻi kau Niuē. ʻOatu e fakamālō ki he fāmili ʻo Peni, ʻa e fāmili ʻo Sane, pea ʻo molemole pē. ʻO laveʻi muʻa e fānau ʻa Teumafi ʻi he kātoanga ni, pea ko e ʻeke ange ki he fahu. Tamai, ʻoku ʻi ai e taʻahine ʻa Teu ʻoku mali mo homau fāmili. Ka ʻalu ko eni e tangataʻeiki mali ʻo tala, ʻoku ke nofo ʻi fē? Tamai, ʻoku nofo e taʻahine ʻa Teu Mafi. Mo hono mali, naʻe ʻofa ʻe mautolu tamaiki ʻa e meʻa fale ke mau ō nofo ai, ka mau ō nofo fakatamaiki. ʻOku ou fakamālō atu ko Teu, ko homau kaungā faiako. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kātoanga fiefia, kātoanga ʻoku langilangi. Ko e kātoanga ko eni ʻoku fotu ai ʻa e ʻEiki ʻi heʻetau moʻui. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē ʻi he kaveinga ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni, tuli ʻe Sētane ke ʻalu. He ko e pulu ia pē ʻa Sētane ʻo ʻalu mo ia ki ʻapi, ke ʻalu ko e meʻa ʻoku ʻikai ke totonu ke ke ʻalu mo ia, ke tuku ko e meʻa ʻoku totonu ke ke ʻalu mo ia. ʻOku ou kole atu kiate kimoutolu, tuku e kiʻi kātoanga ni ke nofo ki he fiefia ko ia. Naʻa ku kumi fonua mai ko Tonga ʻEiki, ʻo mau lele mai mei Haʻapai, ʻo mau ō mai ʻo nofo ʻi Pahu, ʻo mau siasi ki he kau Niuē, ko e siʻi kāinga lelei, ko e kia Nauanga. Ko e tamai ko eni ʻa Sānia, ko e kaungā faikava ia. Ko e pehē atu pē Sānia ke fakalaka ia ia. Ka ko e fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu. ʻIlonga muʻa ha taha tonu ke ʻoatu ke fakamālō. Tuku muʻa ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakaaʻu atu. Fakamālō ʻOtua ko eni māʻulalo. Meia Peni, mai Laisane, kiate kimoutolu. ʻOku sio heʻetau kātoanga he ʻaho ni, kātoanga pē ʻa Tonga Leleka mo Mulikitonga mo e kau Niuē. Mou pehē ke mou haʻu moutolu, mou tokolahi ʻo ʻohofi kimautolu ʻi ha feva ʻo mau toko fā pē. Ka ko e ʻai e fiefia ʻia kimautolu. Mou lave ʻi he fiefia kuo mou fai, mou foaki mai ʻo e taʻahine ko ē. Ko e kiʻi fakamālō fakaʻosi pē. Nance, ʻofa mai ʻo haʻi e nima e tangataʻeiki na. ʻOua naʻa ʻai ke māvae ke toe vete mai ʻa e feilunga ke ʻi ai, ʻe ʻi ai. ʻAlu ko e fai ha meʻa ʻi fale kae tuku pē ke tuʻu ʻi tuʻa ʻo siosio holo ai. ʻI ai e fakamālō lahi ʻaupito ʻi ho loto lelei ʻi he fili ʻi he motuʻa ko eni ko ho husepāniti ʻo mau. ʻOfa atu lahi kiate kimoutolu, tauange kiate kitautolu ʻa e ʻEiki. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani, mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona hoʻo ʻAfio. Ko e kātoanga kuo fai ʻe hoʻo tamaioʻeiki ni kae ʻumaʻā hoʻo kaunanga ni, pea mo e ongo fāmili kuo nau fili ʻa e ʻAfiona ke ke ʻulu ʻi he fāmili foʻou ko eni. Pea ko e monū ia ha fāmili ʻoku ʻulu ai ʻa e ʻAfiona tapu ko ē. Pea ʻoku ke lotolotoi he ngaahi meʻa kotoa pē. He ʻikai ha meʻa ʻe hala. Tonu ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku lotu atu ki hoʻo ʻAfio, fakahā ho kakai ki homau ngaahi ʻapi. Pea ʻave kimautolu mo e kelesi ʻo e kātoanga ni. Pea ʻafio mai ā ko homau ʻOtua, ka mau nofo atu ko ho kakai. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĀmeni. Christ.